Ilulissat ungasinngisaanni takornarianut sullissivissaq qanoq isikkoqassanersoq ippassaq saqqummiunneqarpoq. Sullissivissallu ornigarluarneqartarnissaa naatsorsuutigineqarmat isumalluarfigineqalereerpoq. Aningaasarsiornikkut allatigut misigisassat tungaatigut annertoorujussuarmik kinguneqarluarnissaa uanga ilimagilluinnarpara. Pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli aallarniuteqassaagut. Illersornissaqarfiup Issittumi suliaqarnerata annertusarnissaanut danskit naalakkersuisui 360 millionit koruuninik aningaasaliinissamut piareersimapput. Tamatuma kingorna ukiumut 120 millionit koruunit illersornissamut atorneqartassapput. Qaammataasat atorlugit nakkutilliinernut, attaveqaqatigiinnermut, umiarsuit amerlinissaannut Issittumilu sakkutooqarfiup ataani nunatsinni hjemmeværnimik pilersitsisoqarnissaanut annertuumik aningaasaliisoqarnissaa Issittoq pillugu nalunaarusiami kaammattuutigineqarpoq. Nalunaarusiaq ataasinngorpat saqqummiunneqassaaq Folketingimilu amerlanerussuteqartuni taperserneqareerluni. Nunattalu eqqumaffigineqarnerulernera inissaminiilluinnartoq nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisoq isumaqarpoq. Tassa naammagisimaarutigerusuinnarparput naalakkersuisuniit nalunaarusiornermi nunatta oqariartuutigisai nunattalu pingaartitai nalunaarusiami mianeralugit sulisoqarsimanera aamma suleqatigiinneq pitsaasutut nalilerparput minnerunngitsumillu nunatsinniit siunissami pisariaqartinneqartussat pillugit annerusumik akuunissatsinnik oqariartuuteqarnera isumaqatigilluinnarlugu. Tele-Postip immap naqqatigut avannaani attaviliiniarnera Telemut akisugaluartoq inuiaqatigiinnut iluaqutaalluarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Immap naqqatigut kaapilit atorlugit attaveqaasiortoqaleruttorpoq. Pilersaarutillu allannguuteqassanngippata avannaani aappaagumiit atulersinneqartussanngorput. Suliniut nunatsinnut pingaaruteqarluinnaraluarluni Nuummiit Upernavimmut attaviliiniarneq 300 millioner koruuneqartoq Tele-Postimut ajornarsimasoq pisortaaneq Christian Reinhardt Davidsen KNR-imut oqarpoq. Taavalu aallarniutitsinnut. Takornarianut sullissivik ornigarneqartartussaq siulleq Ilulissaniittussaq qanoq isikkoqassanersoq ippassaq inuiattut ullorsiornermi tamanut saqqummiunneqarpoq. Illorsuaq Ilulissat Kangianiittussaq UNESCO-p kinguaariinnut kingornussassanngorlugu nunami eqqissisimatitaata eqqannguaniittussaq titartaasarfimmit Dorthe Mandrup arkitekterimit suliarineqarpoq 900 kvadratmeteriussallunilu. Taanna ippassaq Ilulissani innuttaasunut susassaqartunullu saqqummiunneqarpoq. Illorsuaq uppimmut assersuunneqarsimasoq katillugu 106 millionit koruuninik naleqassaaq. Aningaasaateqarfik Realdania 83 millionit koruuninik aningaasaliisoq, Namminersorlutik Oqartussat Qaasuitsullu Kommunia 23 millionit koruuninik aningaasaliipput. Titartaasartorlu ajugaasoq tulluusimaaqaaq. For os var det vigtigt at lave et sted, men uden Sumiiffimmi initoorujussuanngunngikkaluarluta suliaqarnissarput pingaartissimavarput. Pinngortitaq kusanarluinnartoq Uppiup miffigiartuaarpaa qulaavaallugulu. Sunali tamaat tiguaqqanngilaa aserornagulu. Taamaattumik sumiiffimmut maniguuttutut taaneqarsinnaasumik suliaqarnissarput pingaarnerpaasimavoq. Illorsuaq takornarianuinnaanngitsoq aammali silap pissusiata allanngoriartorneranik ilisimatusartunit Ilulissarmiunillu orninneqartarnissaa siunertaavoq. Nalilersuisunullu ilaavoq nunatta kultureqarnermut naalakkersuisoqqaataa. Designed as an all-encompassing framework. Illorsuup inissisimaffissaata isikkiviginnera kikkulluunniit assortuussutigisinnaajunanngilaat. Titartaasartulli unammisinneqarmata eqqartuisoqarsimaqaaq. Ilaana oqallisaqaaq tassa imaannginnami dommerit kisimik taakkua aalajangiisut kisianni dommerinit ilitsersuisoqarpoq. Tue Christiansenip erfalasorput titartarnikuuaa Namminersorlutillu Oqartussat sinnerlugit toqqaanermi nalilersueqataalluni. Iluliarsuit tassa nuillugit inissinneqarsimavoq taavalu aamma nunatta uumasuisa ilaat ateqaatiliullugu, ateqaatigigamiuk taava taassuma uumasup ilusia aamma najoqqutaralugu sanasimallutik. Kiisalu aamma taanna allanut naleqqiullugu aamma sananeqarnissaa annertunerujussuaq maani Ilulissani isumagineqarsinnaagami. Isumalluarfioqaarlu. Projekt Isfjordscenter har været undervejs. Soorunami tamatsinnut, innuttaasut aamma kommuniupput. Taamaattumik tamatsinnut aningaasarsiornikkut allatigut misigisassat tungaatigut annertoorujussuarmik kinguneqarluarnissaa uanga ilimagilluinnarpara. All protected from the prevailing southwest wind by the sloping roof. Illorsuit takornariat ornittagassaat Naalakkersuisuniit siunniunneqartut tallimat una siullersaraat. Tassa takornarissat sammisassaqartinneqanngikkuni nunatta ornigarneqarnera annertusiartulernavianngilaq. Taamaammat pinngitsoorsinnaanngilagut pilersinneqarnissaa. Illorsuaq takornariaannarnit orninneqarani aamma Ilulissarmiuniit Ilisimatusartunillu orninneqartassaaq. Vi tror, Ilulissat kan blive klima- Ilulissat silap pissusaata allanngoriartornera pillugu oqalliffinni pingaarnerpaajusinnaasutut upperaarput. Taamaattumik tapersiivugut. Illorsuarlu 2020 oktoberimi tamanut ammaanneqartussaq ukiut tulliit piareersartoqarpat 2018-imi sanallugu aallartinneqassaaq, toqqaaqataasimasorlu qilanaarpoq. Pissanganaqaaq inaarneqarpat aamma neriuppunga qaaqquneqarumaarlugu. Illorsuaq ammarneqarpat inunnik ukiumut 25.000-init pulaarneqartarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Tuluit EU-miiginnassanerlutik anissanerlutilluunniit aqagu taasissutigissavaat. Angertut naaggaartullu naligiilluinnarnissaat ilimanarluinnarpoq. Qineqqusaarnerlu ullumi ingerlanneqartuarsinnarpoq. Naaggaartunut siuttut ilagaat Londonimi borgmesteriusimasoq Boris Johnson. Just, it's our last chance to sort this out and take back control. Aaqqiinissamut aqutsileqqinnissamullu piffissaq kingulliuvoq. Aqagu naaggaanngikkutta biilinut tunorlernik mattussaassaagut aqqut nalunartoq ingerlavigissallugu. Sumiiffigerusutatsinniinnata immaqalu tuluttoorsinnaanngingajattumik aquttoqassalluta. Partiiqataa David Cameron akuersisut sinnerlugit qineqqusaarpoq. So we've got one day left to hammer out that message. Oqariartuutitta tusartinnissaanut ulloq ataasiinnaq periarfissarilerparput. Nukittunerulluta, qulanginnerulluta, pisuinerulluta. Taamaasiornitsinnilu oqaaseq ataaseq tamani ataqatigiitsitsisoq eqqaamatigu tassalu tamatta. Aningaasaqarnermi pitsaanerusoq suliffissallu amerlanerit perusukkutsigit tamattaagutta pitsaanerpaavoq. Tuluit Nunaat EU-miit ilaasortaajunnaassappat Kalaallit Nunaat 1982-imi EF-imiit animmalli aatsaat nunamik ilaasortaajunnaartoqaqqissaaq. Nordkoreami missilinik marlunnik aallartitsisoqarsimanera Kinap assuarlerpaa. 我们注意到了相关的报道，我们对有关问题的立场呢， Nalunaarusiat atuarpagut, apeqqummullu ersarissumik isummerpugut. Koreap qeqertaasaani pissutsit maanna erloqinarlutillu mianernarput, isumaqarpugullu illuatungeriit iliuutsitik mianersuuttariaqaraat aporaanneq annertuseqqunagu. Nunalli iluata eqqissinissaa patajaannerulernissaalu tamattaalluta anguniartariaqarparput. Missilit marluk eqqaanneqartut immami qaartinneqarput. Eqqumiitsulianik naggasiuteqassaagut. Qaqortormiu eqqumiitsuliortoq assilissanik linoleumimik kigartukkanik juunip 16-ianiit kulturisiornerup nalaani saqqummersitsisoq isertoqarluarsimasorlu alakkarparput. Assilissanik linoleumimik kigartukkaminik. Uani illunnguami sapaatip akunnera ataaseq saqqummersitsigami isertoqarluarsimavoq. Pilluannerpoq taama iseqattaarnerit. Aammalu soqutigineqarsimannguatit Eqqoriakannersinnaavara 500 sinnereersimagai inuit maaniit. Kakkaak. Tassa nuannerpoq. Taama eqqarsaateqanngikkaluarpoq. Suna taama soqutigineqartigisaama. Aallariapparujussuit alianaartarpugut imaat. Taama meeraasitsi kigartuisarnermini. Assigiinngitsunngorlugit aamma suliarisinnaasarpai. Misiliisarpunga aamma qalipaatilersorlugit, piiarneqarsinnaagami immikkoortiterlugit taavalu qalipaatilersorlugit saneraat tamakku tamarmik. Kulturimilli suliaqartunit assit sinissaanik tunineqarsimavoq. Kulturundervisning tunigamik. Taamaattumik tassa taakku sinillit piipallakkusuppakka. Singeqanngitsullu ikkusuupput. Suliassaaleqinngilarli. Nivinngassakka maannakkut suliarivakka. Killorlugit. Saqqummersitsineq ullumikkut juunip 22-anut killeqarpoq. Taavalu silamik ilimasaarut aqagumoortoq saqqummiutilerparput. Qaanaamiit Upernavimmut nuiassaaq imaliliortarsinnaassallunilu. Nikaartumik anorsaannguannassaaq marluk missaanni kiassangatinneqarluni. Qeqertarsuarmiit Paamiut tungaannut nuianerussaaq sumiiffiillu ilaanni putsilertanngikkuni sialualaartassalluni. Kujasimmik Kujasi-Kangisimmillu anorsaannguannanngikkuni anorsarissaaq arfineq-marluk aqqaneq-marlullu akornanni kiassalluni pujorneranilu sisamanik kiassangatinneqarluni. Kujataani sumiiffiit ilaanni seqinnissaaq putsilertarsinnaassallunili. Qaqortumilu sialualaartassalluni. Nikaartumik anorsaannguannassaaq arfineq-pingasut 13-illu akornanni kiassalluni pujorneranili sisamanik kiassangatinneqarluni. Tunumi Tasiilami siallissaaq, Ittoqqortoormiini seqinnarissaaq sumiiffiilli ilaanni putsilertarsinnaassalluni. Nikaartumik anorsaannguannassaaq ualinerani arfineq-pingasut tikillugit kiassangatinneqarpoq putserneranilu nillernerulaassalluni. Tamakkuupput ullumi nutaarsiassiissutigisinnaasagut. Aqaguallanik nutaarsiassaateqarluta saqqummeqqissaagut, ajunnginniarisi.